Hnub no quaj na, tab sis mas kuv ntaus nws ib ncuav pias, nws ntaus kuv ib ncuav pias, ces quaj lawm ntsia mas. Kuv yog los kuv niam kuv txiv tau tsa tes siab tshaj kuv lub taub hau. Xov tooj ya pawg lug xwb na. Txawb xov tooj tam sim no. Koj xav kuv hlub koj, kuv ua tau cas koj no. Koj puas xav tshwm Facebook mas? Kuv xav tiag. Koj xav tshwm los? Tsis xav. Ces xav ces koj tshem. Tsis tshem tab sis kuv tso koj ne. Xav tso no kuv, kuv mas koj nyaum luaj na. Kuv tsis tau nyaum, koj yog tus qhia kuv nyaum. Kuv yeej qhia koj nyaum mas tab sis koj twb ua phoj lawm ne, kuv puas tau phoj rau koj mas. Tuaj zaum ntua es tham ua xov tooj lov le, sib tawm ib sib tawm ib lwm no. Nrog Thaj Mim tham, tham no xwb mas. Es kuv hais lus rau koj niam muab tua kiag. Yog kuv niam paub, kuv niam yog nej lwj. Es kuv niam nug, yog kuv teeb meem kuv nug. Yog kuv teeb meem kuv nug thiaj li os. Kuv twb tias koj nyob twj ywm koj txhob nrog kuv tuaj, koj tias koj yuav tuaj no ne. Ces yog los, es kuv hais koj, koj tseem muab plhus ntxuav kuv thiaj ntaus koj. Kuv ua cas rau koj? Kuv twb hais koj tias kuv muab xov tooj cia, es koj cia li ntaus kuv. Tiag. Es kuv yog nqaij dev. Koj muab cia cas na? Los, kuv nug koj kuv puas yog neeg a? Yog los mas. Koj twb ntaus kuv thiab ne. Koj twb ntaus kuv thiab ne, tsis yog? Neeg no, koj hais tias koj hlub kuv, koj hlub kuv es koj tham xov tooj lov le rau no los? Es kuv siv tsis laib koj tus Facebook los? Yog zoo koj ces tsis tham sib tham li os. Koj tias koj hlub kuv, koj ua txhua yam rau kuv no ne. Koj yog kuv ua txhua yam rau koj mas. Koj ua txhua yam rau kuv es koj ua li koj. Leej twg qhia koj ua li koj na? Kuv ua li koj ces mag ncuav pias tsawg xwb. Muab kuv na, kuv thov. Kav tsij khiav mus. Yog xav tias hnub no tu li no ces khiav mus na. Kuvบันทึก video, lub no yog kuv lub. Kuv lub, lub no yog kuv lub. Lub no yog kuv lub. Kuv บันทึก video no ua xab phaib ces hnub no ces hnub wb sib tso mus na. Wb txhob sib ntsib ntxiv. Kav tsij nqa koj lub twb tau lub tshiab lawm tseem ua lub no yas na. Koj muab kuv lub tso le. Yus muaj muaj plhus ces tsoo tsawg. Ces kuj muab tsoo kom tawg thiab yog ntawd. Kav tsij khiav mus. Kav tsij khiav mus. Khiav mus. Wb yeej tsis muaj qhov zoo lawm na wb na. Koj tsis txaj muag los koj tuaj sib cav sib ceg tej no lawm. Ntaus koj ntej koj tseem khib khib los koj tseem ntaus kom koj khw. Koj yog tus qhia kuv ntaus koj khw na. Kuv tsis ua eb leej twg. Ces koj ntaus rau mos tau kiag kom tuag tau mos. Tsam tuag ces koj niam koj txiv los them koj. Lawv yeej hais tsis tau koj li. Tas koj twb hais tias koj niam koj txiv tsis muaj ib zaug yuav tsa lub khauj siab koj lub taub hau na. Tes siab tshaj kuv taub hau ib zaug li. Tsis ua koj xwb, vim tias koj tsis muaj siab muaj ntsws. Yog kawg. Thiab koj mag ntaus dua los. Yog kawg. Kuv tsis xav toob kas ib tug hlub zoo li koj. Kuv los yeej tsis xav toob kas ib tug zoo yam koj thiab. Koj xav tias ntshe koj zoo no. Kuv yeej zoo tiag. Kuv yeej muaj niam muaj txiv, koj los yeej muaj niam muaj txiv ne. Kuv tsis tau xav tias kuv yuav ntsib koj yuav zoo ib yam li no. Li cas koj